Engka tu agaga pita, laingngi pita, laingngi celleng. Iye ko engka agaga celleng, manessani pita. Tapi ko pita belum tentu celleng. Na iye lona agamata, amo pita iyatte atau apalagi ko cellengni. Sininna umma selleng malebbi engka hadir, tidak terasa lebbini suleng angka'na yuttamainna tahun 2023. Mamuari pangkauketta mappura laloe, dari awal tahun sampai seterusnya, simata engka koritu tattamba teppetta, makkutoro pemeng tattamba tauta. Payyoro teppe'e massu muttama. Al-iman uryan, iman itu telanjang. Wa libasuhu taqwa, pakaiannya adalah ketakwaan. Wa zinatul haya, perhiasannya adalah rasa malu. Wa samaratul ilm, buahnya adalah ilmu. Jaji, iyapa nasukku teppe'na tassiddia tau, narekko engka tauna, engka sirina, engka paddissengenna. Nakadang idi rupa tauwe, engka manemmui ri bolai, tapi magiro namalere teppe'. Engka paddissengetta, engka tauta, engka sirita, magi naweddingro malere. Makkeda anre gurutta, nassabari nawedding malere teppe'na tassiddi rupa tau, karena takkalupai riasengnge amateang. Iko tori maringerrang moki riasengnge amateang, insya Allah pasti naonroiki riasengnge manini. Tetapi narekko takkalupaki riasengnge amateang, biasa ipigau maneng sininna yacinnai. Oleh karena itu, berbahagialah kita yang masih diberi kesempatan, yang masih diberi umur yang panjang, tubuh yang sehat. Mudah-mudahan idi maneng engka hadir iye, engkaki matu rapi'i bulan Ramadan. Tidak terasa bulan Ramadan, sisa sebulan lebih, kita akan mendapatkan Ramadan. Mudah-mudahan idi maneng engka hadir iye, simata engkaki koritu pakessingi assisumpungetta ri padatta rupa tau, pakessingi tokko ritu assisumpungetta sibawa Puang Allah Ta'ala. Magiro nadua parellu ipakessingi, nasaba lino yonroi. Yakko lino, engka manenni rupanna modele'e, engka manenni rupanna gayae. Namun satu tujuan untuk mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melo manekki narekko napurioki Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Jumudul aini wa qaswatul qalb." Kekeringan air mata disebabkan karena kerasnya hati. Iyatu idi rupa tauwe dua biasa nato terri. Terriki nakarena mario marennuki, terriki nakarena nonroiki sara ininnawa. Jaji ko engka tau de' nengka namario, de' nengka namasara ininnawa, biasa de' nengka natabbulo wae matanna. Narekko de' naissengngi te tabbulo wae matanna, nasengngi Nabitta makkeda to makeddo ati asenna iyatu. Apa iyatu idi biasaki terharu. Mario marennuki miti ana'na te macca, wi biccu'na ana'na tau wi apalakora. Wi biccu'na ana'na tau wi acca pagang. Biasaki terri tabbullo-bullo wae matatta, Napakkua terharu takawi, mudah-mudahan ro kasi engka tau wija-wijakku pada-pada ro anakna ro tau. Mudah-mudahan kasi engka anak apuku pada-pada ro anakna tau. Biasa ki terri nasaba mario marennu. Biasa to tau terri na karena sara ininnawa. Wi, labani kasi to malempue, labani to malaboe, labani pakkenre kalukue. Biasa kasi wettunna tuo mopa maka nyameng ko tamelo makkenre kalukue, yobbi bawang ye, kokkoro kalukue. Jaji nengka mo te passengeranna, agi-agi nengka mo passengeranna, pasti to ringerrang. Kada wi dini gaga kasi massering-sering agi-agi. Jaji ro lo ri Puang Allah Ta'ala supaya engka passengerang. Kegaro patandana to engka passengeranna, iye ko engka tau de napaja yakkutanang, to engka passengeranna itu. Kegiro lo yanu, magiro nappa na degaga yanu. Nengka to riakkutanang, to kanja iya tu. Iye ko engka tau de nakena sappa-sappa, de nakena akkutanang-kutanang, to yallupai iya tu. Ko mopi lini yallupai ni, apalagi matu ri akhirat. Na iya mi to yakkutanang, to biasa iya sibawa. Iya ko de nengka tasibawa tau, de nengka tasiruntu tau, pasti de nengka yakkutanang, de nengka sappa. Makanya di agamata engka yaseng silaturahim. Sila artinya ikatan, ar-rahim artinya kasih sayang. Mudah-mudahan onrong addeppu-deppungeng seperti ini mendatangkan keberkahan, mendatangkan keselamatan. Ini sappa assipulung-pulungnge untuk menjadikan suatu mufakat, untuk menjadikan suatu agasanna kesatuan dan persatuan. Aja nassabari onrong assipulungeng, nawedding papole okko ritu sussa. De'na marigaga sisala pahang tauwe, de'na marigaga sisala pendapat tauwe, tetapi aja na to macai. Makkitero nasengnge te cocok, makkitero nasengnge te makanja. Ya. Apa bennengnge pada-pada pappujie, engka to salana. Itu na pada-pada mana pappujie, itu na pada-pada mana nasengnge te makanja. Ikegi-kegi, yang penting de tasisala, aman ni itu. Ya. Aja de dicacce pappujinna tauwe. Iya makanja narekko siama-amaki, sipakalebbiki, nasaba idi rupa tauwe pada maccaki sinilai, pada maccaki makkita. Tapi ero pakkitae pada laing. Engka tau naseng makessing ko mappakkui, engka tau naseng makessing ko mappakkui. Nah, iyanatu namoromo aga senna beda pendapat, sebab pada laingngi pappujie. Dan memang engka lalenna Quran makkeda, "Zuyyina linnas hubbus syahawat." Dijadikan indah pada pandangan seseorang apa-apa yang diinginkan. Agi-agi tipuji itu makanja. Mappujiki riasengnge sempajang, pasti makanja ipi pole. Jaji ro to pujingnge pakkelongnge, makanja to rasengnge, Pak. Anu itu ro napuji. Jaji agi-agi puji tau. Man ahabba syai'an aktsar zikri. Nigi-nigi tau mappoji tasiddi siwa-siwa, de tu napaja ningarang. Jadi de tu naperlu yakkutanang. Iyana kata tripaui, anu, engka gaga tu napau, berarti napuji itu. Iko passempajang, de napaja tu napau. De nattungkai, ke macawe si assara, macawe si magaribi, macawe si issa. Iko to de napamuji, moni senna tappu de to. Moni senna pau de to. Tapi nakarena ipujiwi, pasti de napaja ipau, de napaja icarita. Iya. Iko engka tu tau ipuji, mopi ko belana de to tu napaja icarita to. Mopi ko lampena asenna tau, iko engka pappujie, cinampa na yapala. Cinampa na yapala asenna. Tapi iyako degaga pappujie, mo tellu lappa mi asenna, moro moto yallupai. Ni pasijasanna yanu ro. Oke, kiga ja. Engka tu je biasa, awetta pagadille, padahal alimi asenna. Dille runtu ya, Pak. Dewi gaga koro pappujie. Tapi kongke pappujie, mo malampe, pada biasa tegare Yasin. Liwa lampena, tapi napuji te tiri bacai, de na mancaji masussa nasaddiri sesena. Massempajaki, makega sempajang sunna ipapole, de'na mawatang ipapole, apa engka pappujie. Weh, pura si massempajang ko magariba, sempajang si kuessai, lisu siki matu bolae. Pura matinro, massempajang tahajud siki, weh, ega pa. Iye ko tau de napoji, nappai poda cauni. Ega topa saddi, iya matu yala sara. Depa napigau na cau, apa de gaga pappujinna. Engka haddesanna Nabitta makkada, nigi-nigi bacai tungke-tungke purana massempajang assara, melo magaribi pada-padanna sekitar tette-tette 5, ri essona Jumae, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabi ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima sebanyak 80 kali, maka diampunkan dosanya selama 80 tahun. Ya. Tungke-tungke purata massempajang Juma, kade kasiaga, kade karupu, ko, woi, iga paga? Jadi pa nabaca na cau. Apa nomor siddi de namalengo, nomor dua de napojiwi, gangkanna mawatang napapole. Nah, karena itu, biasakan cintai sesuatu yang baik. Iko engke pappujie, degaga mawatang. Tegare, ipuji tu massempajang bere jamaah, mau bosi, mau mapetta, mau mate lampu dan sebagainya. Degaga rintangan. Depa baja wattue talaona, pangka mette pappujie. Iya ko dega pappujie, kamo pite tattama. Pura mabbere selleng tu tamassuna, padahal make ga wedding le baca narekko pura mabbere selleng tauwe. Sibawa mapana lengkaliga. Kenigi-nigi baca subhanallah wekka 33, wa hamidallah. Mapani rampe ro. Tapi nakarena depa puji, de le mala sara. Degaga pappela, degaga pada pira bacai. Apa degaga pappuji. Tapi kongke pappuji, dena mungkin yalpa, dena mungkin ya aga senna, dena pigo. Pada biasa puasa ya, puasa sunnah ya. Senin Kamis ya. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, iyaro decengnge pulukko midi. Tania tauwe, idi mi. Iya ko idi napapolei, idi matotu lolongi, duppai ko ritu decenna. Nah, kita ini hanya aga senna mengingatkan, siparingerrang tauwe. Tapi bukan berarti kita sebagai mengingatkan, de naparellu paringerrang, amo idi biasa mato tassala. Jadi, de naweddikki makkeda ustaz sajero, anu sajero, de, namanya manusia pasti punya kehilapan. Narekko takko tassalai, perlu ki siparingerrang. Tassalaki tu kapang? Sitampaiakki ri decengnge, siamparakki ri jae. Aja nitetai, nissenni sala. Jadi mopa makkeda anre gurutta, jangankan padatta rupa tau sisala, manu lagi ko irita mabbutte, nalino pallalang, mancaji tanda tanya matu ri sering Puang Allah Ta'ala. Pakkutana matu. Magi mi tete manu mabbutte ndi pallalangi, apalagi ko tau. Apalagi ko tau, irita mappaingo, irita sisala, magi dene pasiama. Nigi-nigi tau pasiama itu sisalae, 70 appalanna. Iko engka tau pasipoji to sisalae, biasa dena sipoji anu. Na idi nassabari na sipoji, idi nassabari na madeceng, lolongekki appalang. Iga pagi ji appalang wedding papole. Ya. Oleh karena itu, jadi dende, nassabari, na de nulle tarima tanna tauwe, na karena makeddo ati. Aga tosi pe nassabari na makeddo atinna tassiddie tau, maka wa qaswatul qalbi min kathrati zunub. Keras hati disebabkan karena banyaknya dosa. Ko mega dosana tu tauwe, de namelo tarima sarang. Pada-padanna Iblis. Iblis ipodang ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Sujudko ri Nabi Adam." Tapi nasengngi alena malebbi daripada Nabi Adam, de namelo sujud. De namelo sujud. Padahal Puang Allah Ta'ala suruh. Ya. Jadi ada yasenni makeddo, de namelo tarima sarang. Maga tosi pe nassabari te nawedding agaro tanda-tandana dosae, makkeda tanda-tandana dosae, "Wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an tatlu alaihi nas." Iye dosae masiriki ko iritaki, tiaki ko ipaui. Jadi ko engka agaga pigau, de tamelo nita tauwe, detto tamelo ko napaui tauwe, makkeda anre gurutta biasa tu tania deceng. Iye decengnge yampoang, yapallabbangang. Yapallabbangang. Tapi makkeda gurutta, iyako mabbola mettoni riasengnge dosa ri aleta, dena natamasiri ko napaui tauwe jata. Engka tu tau dena masiri yaseng pabballea, dena masiri yaseng, dena masiri ko ipaujai. Engka tu tau ceddemi pau ada, oh, tappa macella do cilinna. Kono de'na sitanyaji podangngi, podangngi. Berarti engka upa teppa'na ri alena. Iya ko engka tau de'na naposiri yasengnge dosa, de'na namasiri ko nite tauwe, berarti teddeni teppa'na iya tu tau. De'ni gaga teppa'e ri alena. Pa iya to engke teppa'na matanre mo pasirina. Make ga nanre masiri. Biasa lalo tau omo metteme maka to rajing. De gaga wedding nonri teme ki maki yode. Iya ko tau makurang siri, iya nangka to aliri ko te. Iya nangka tiang listrik ko tu ko bawang. Meniro de jampangi, Pak, de metto. Iya ko to de napobiasangi pita uttuna, uttuna lagi biasa to masiri ko pitai. Apalagi lainna. Tapi ko de'na gaga masiri te, mopi tamaneng. Ai. Makkeda anre gurutta, engka tu agaga pita, laingngi pita, laingngi celleng. Iye ko engka agaga celleng, manessani pita. Tapi ko pita belum tentu celleng. Na iya lona agamata, amo pita iyatte atau apalagi ko celleng ni. Kekega yaseng pita, irissa modele'na, namo mani de' rita. Matanrang, oh, mabbuttu kue, keppo kue. De' nawedding mappakkoro. Iya ko, makanya tu ko mappakeki, usahakangngi aja na pita. Aja na, supaya de' nakapang itu. De', iya. Sininna tomatoa bikeng ki hadir. Iya tosi nassabari, nakasi, aga si nassabari nawedding mega dosana tauwe? Makkeda nassabari nawedding mega dosa, wa nisyanul mauti, takkalupa riasengnge amateang. Itu ko takkalupaki riasengnge amateang, biasa papole maneng. Nah, narimakkuannanaro orang yang senantiasa ingat kepada mati, pasti senantiasa berbuat baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berbuat baik dalam kehidupannya. Bahkan anre gurutta makkeda, usahakan segala aktivitas yang kita lakukan, semuanya bernilai ibadah. Agi-agi pigau iniakangngi ibadah. Nah, supaya mancaji modal matu ri lalenna atuo akhiratta. Loki, loki majjama ko galungnge, loki mamme, loki majjala, iniakkan sebagai ibadah. Nah, tolong apalah. Tolong, semua kegiatan yang kita lakukan menuju kepada kebaikan itu adalah ibadah. Diniatkan sebagai ibadah. Tolong, tolong deceng. Aja na sia-sia, aja tajokka bawang. Nah, itulah sebabnya sehingga engka yaseng niat, engka yaseng akkatta. Ya, sebelum kita berangkat harus niat, niat dengan kebaikan. Apa ko kamu niatta, kamu akkatta, insya Allah pasti mendapatkan suatu pahala. Ya. Itu torioloe, de' natappa jokka ko engka napigau, ko engka menalawi, pasti biasa tu monro tapakkoro, oh, magi de' tappa jokka. Oh, ternyata maringerrang mannia, akkatta mappakko dan sebagainya. Ya. Apa iya ti di, namun di maromu kita salah apa, de' tamanini. Iya torioloe, de' sanamega bacana torioloe, tapi manini. Makkega nanini. Dia di mappakko dia di. Nah, sininna tomatoa bikeng ki hadir, mudah-mudahan kita semua senantiasa pada engkaki pada malai sara pada aleta. Ajaki gaga mitatai aleta koritu sia-sia, mitatai aleta koritu aga senang lalai dalam segala hal. Tudang-tudakki, ko de'pa tamangaji zikir, ko de'pa tamassikkiri, bacaki aga senna, salawat. Salawat kaminang malebbi di siaga egana salawat, salawat kaminang makessingnge naseng anre gurutta, iyanaritu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim, kato makkeda, kama sallaita ala Ibrahim, kegi-kegi malengngo ri seseta, iyana ripigau. De nawedding makkeda tauwe, kega salah? Degaga salah. Degaga, de weddikki makkeda, kegi tuju koro, tuju maneng. Makkedami ke, aga senna, kegi-kegi malengngo ri seseta, iyanaro pale papole. Apa iko makkedaki kege salah, berarti engka tu pale de, engka tu pale salah. Degaga salah. Tuju maneng iyaro. Tuju maneng. Nah, narimakkuannaro kegi-kegi malebbi ri seseta, makanya mabiasa ri seseta, iyanaro tuju manemmo. Tuju manemmo. Meki makkeda kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim, meki makkeda kama sallaita ala Ibrahim, degaga Sayyidina, cocok mato. Nah, tergantung dari kita semua. Degaga salah. Jadi, untuk itu, pada kesempatan ini, degaga akkatta sangadinna sipakainga, siparingerrang. Aja gaga ri lalenna kuritu atitta cedde menganggap hal-hal yang, apa namanya, kepada seseorang makkeda, mappakku, mappakku. Deki nagaga wedding tanggapi tassiddi tau. Deki gaga wedding nilai tassiddi tau. Yang penilai paling baik hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ko idi nilai tauwe, biasaki salah nilai. Tapi ku Puang Allah Ta'ala nilaiki, degaga bata-batayanna. Jadi, de naweddikki sile, manu mo yanu, manu mo dan sebagainya. Aja nedi nilai tassiddi tau, aja nedi paui kekuranganna tassiddi tau, yakingi makkeda, moro maga kanjana tassiddi tau, pasti engka tokko ritu kekuranganna. Mo maga jana tassiddi ko ritu tau, pasti engka tokko ritu decenna. Yang jelas, depaki gaga pada missengi siapa yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya seggani aleta makanja, padahal di sisina Puang Allah Ta'ala tadde ta makanja. Ya seggani aleta pe tania to makessing, padahal di sisina Puang Allah Ta'ala idi na kaminang makessing. Yang jelas, kita ini hanya usaha. Berusaha ki matteru, berusaha pikku carata mendekatkan diri kepada Allah, sehingga nantinya bahagia di dunia, bahagia di akhirat. De gaga akkatta sangadinna iyamiro simata-mata pada illau. Apa ko lino ye, mo maga kelebihatta, pasti ada batasnya. Kamatu nengka cappa'na. De gaga tau tiwi kendaraan, de gaga. Itu nakkeda gurutta, passangke gana duimu, de mulle melli maneng agemu mate. Passangke tanrena pangkamu, de mullei mappunne maneng jabatangnge mumate. Makanya dunia ini tidak perlu terlalu. De gaga wedding maladde senna ko tu siaga senna, sipandang-pandang ente ki ri padatta ri patau. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia di sisi Allah hanya orang yang takwa kepadanya. Siapakah orang yang takwa kepada Allah? Tergantung dari pribadi kita masing-masing. Deki gaga wedding sinilai. Makkega tau pakkita mata mappakkue. Iyapa na irisseng makkeda to makanja iye, ko deni gaga ri pallawangatta, na dicinna mopa mega narampe tau. Iye ko pada tu mana mopaki, depaki gaga wedding sipau. Apa tania paddiseng mancaji ukurang kessing. Mappani orampe makkeda engka tau makanja pammulanna, makanja tengngana, we majai cappa'na. Majai cappa'na. Engka to tau maja pammulanna, maja tengngana, wi makanja, mega rupanna. Oleh karena itu, simata berusahaki nonroiki okko ritu aga senna deceng cappa'na. Nah, iko makanja di pammulanna, makanja tengngana, makanja cappa luar biasa. Nah, kegaro mancaji tanra, pada di maneng, engka hadere pada mappau, wi, lamani mappakko dan sebagainya. Untuk itu, saya kira dari segala amal yang kita lakukan, untuk penilaiannya antara kita saja dengan Allah. Iko pada idi pada terupa tau nilai, depa gaga pada manessana. Rimakkuannanaro, mudah-mudahan kita melakukan suatu amalan hanya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga de gaga rita ko tauwe anu masalah. De gaga rita ko tauwe anu salah. Nah, kecuali narekko iyaro bertentangan dengan agama. Makkeda gurutta, iyana de gaga larangan okko Korangnge, de gaga perintah, wedding ipapole iyatu. Nah, iya, wedding ipapole. Jadi, tidak perlu terlalu banyak yang kita, apa namanya, pikirkan. Yang jelas, iya engka ipigau, manessa deceng. Apa de'na mungkin ipapole sangadinna engka aga senna, engka patunjuk pole ri to panritata, pole ri gurutta. Jaji, narimakkuannanaro, aga risseng, aga biasa yengkalinga ri wangkana, polokko anre gurutta, perlu diamalkan karena itu tidak mungkin diucapkan kecuali berdasarkan ilmu pengetahuan yang dia dapatkan dari, apa namanya, dari pengetahuannya. Untuk itu, Bapak Ibu sekalian, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa merahmati kita semua, senantiasa memberikan taufik kepada kita semua, sehingga pada kesempatan ini tak lain tak bukan hanya semata-mata untuk melakukan suatu silaturahim, degaga kata untuk lalenna tutungetta ri lino sangadinna ingin mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat. Untuk mendapatkan kebahagiaan ini, degaga lain sangadinna dua maladde koritu yalitutui. Yalitutui koritu ada-adatta, yalitutui koritu pangkauketta. Mappigauki, usahakan pikkiriki ro anu melo ipigau. Mabbicaraki, pikkiriki ro anu melo ipau. Kada tu anu makessing moi carita, tapi natanggapi tauwe de namakessing. Biasa, anu tongeng sai pau, tapi iyaro tauwe tarimaingngi, de nassitujui. Nah, engka tu aga-aga, aga senna, malessareke de na, tania ja ipapole, de napigau, tapi ternyata tauwe, nakawa, aga senna, atanggapi sala. Yang jelas, kalau niat kita baik, hanya kepada Allah, tujuan kita hanya kepada Allah, degaga masalah. Jadi, ilo namuri nasang kita, nasa kita kepujian, nasa kita melo yasa dan sebagainya. Yang penting, idi mappigau e, degaga katta mappakkoro. Apa biasa tu tete, narekko massumbang ini teppu asenna, itu yasa yan. Padahal de seta melo yasa, tau itu mi tapi dan sebagainya. Yemi ku idi pau yaleta, yeri attian dalam agama. Jadi, jane dicarita accata, ajane dicarita asogiretta, sininna mana nongkiri aleta ajane dicarita. Tapi ko tau caritaki, dicitta togi, jata togi, tidak menjadi masalah. Iya pe narekko jata nacarita, alena mototu, papole dosa. Nah, jadi agi-agi nacarita tau ridi, degaga tanggung jawab ri alena. Untuk itu, aja tatia cerita, aja tatia pau, iya makanja narekko nacarita kita we, tapi ri lo ri Puang Allah Ta'ala, nacarita kita ri gongkana, dicitta mega koritu napapole. Sehingga, insya Allah, mancaji amal jariah ri seseta setelah kita tiada nantinya. Sininna pemasalah beki hadir, sebagai terakhir saya sampaikan kepada kita semua, karena ini sudah dekat bulan suci Ramadan, tentu biasa ditengkalinga makkeda, iya ulengnge uleng napapole Puang Allah, lima uleng maladde napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Tellu sitodo-todo, siddi masalah. Tetapi idi pemasalangnge mudah-mudahan pada pigekko ritu deceng papole. Pada pegai puasata, pegai sempajatta. Nah, yang jelas, sempajang agi-agi papole ri gongkana, engka dasarna, pasti lolongeng ko itu appalang. Jadi biasana, uleng lebbae misalnya massempajang tahajud ki dua rakaat, diusahakan di bulan ini empat rakaat dan sebagainya. Setiap kita mendapatkan suatu, mudah-mudahan senantiasa bertambah. Iya makanja ko tuli saroi. Tonriolo, de da biasa monro masigie, insya Allah tahun ini kita sudah tinggal. Jadi selalu ada peningkatan untuk mendapatkan suatu amalan, sehingga insya Allah engka ritu predikat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala semakin banyak. Saya kira apa yang saya sampaikan pada kesempatan ini mudah-mudahan bermakna kepada kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul musta'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.